gɔaa. Car mi tɔɔt bi mat thi̱n ɔ. Duŋ cuäärkä, ɛn ɣöö ci gaat cuäärkä ŋuan. Cɛ rɔ tok ni kɛ kɔr gua̱th mi ci wä kä Gambɛl. La wee kä mi rɛɛp ni rɔɔdɛ. Ya, bɛ jɛ. Mi dee kulɛ thop ala car jɛ nɛ. Ala cuäär jiäk ala thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö kɛ guecdä. Kɛ bi kɔn yur kä kɛ nhiam bakä duec bakä muc kɛ buɔt. Guec cɛ gɔaa. Mɛ nhiam di ran thiec. Kan ni duec. Di thiec gɔaa kɔr rumɛ ni duɔk wä kɛ ji̱ cuäärkä. Tha̱a̱ŋ gan wä kɛ cuäärkä thilɛ kɛ family ni kiɛn. Dɔ̱ŋ ka ran ŋi̱eec ni kuäkädɛ. Kɛ ŋäc kɔr kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ta̱a̱ la kɔr a ŋi̱i̱c jɛ ni wal. Wä gat ba tiet wä cäŋ duɔ̱ɔ̱r cu kuany piny. Mi cɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱r ba jiök no̱o̱ŋ ini. Ma gat piith la gat mi gɔaa. But gat mi thil man. Kiɛ dɔ̱ŋ thok gua̱n. La duɔth cɛ ŋi̱i̱c cɛ ja jek. Dɔ̱ŋ dee la tuɔɔk bä. Dɔ̱ŋ dee man gat kɛn gua̱n gat kɛ dee te ci kɛn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ram in ca gat lath kudɛ. Dɔ̱ŋ dee gat cieŋ a jiɛk. In te mi kɔn ni gat mɔni. La cɛ rɛ ram mi thok gua̱n kɛ ɣöö ciöl ni jɛ nɛɛrɛ gua̱r nyal. Kä kɔn kä culture an bumɛ te do̱ bi nyal a cuɛr. Arɛ te mi cɛ jɔɔc ɣän ɣöö ci nyier ci ka cuäär. I̱ nyam mɔ te nyier kɔn bä te ci video ni kiɛn kɔn nɛn dun ɔ kɛn bin wi̱i̱dɛ bä ruac kɛ kui̱diɛn. Cɛ video nyam tɔɔt mɔ cɛ nɛn, I feel it, cɛ go̱o̱r bä ruac kɛ kui̱dɛ. In society dundan kɔn diaal, mi te ran kɛ time go̱o̱r ɛ bi ran ca̱r a mat kɛ tin tuɔɔk. Kuɛ jɛ, go̱o̱r jɛ dee ŋa̱c in ɣöö ɛŋu wä gat cuäär kɛ mɔ. Kä naath mi tëk mi gɛɛr rɔɔd kä yɛ. Ɣöö tëk mi ci rɔɔd gɛɛr kä tëk yiɛɛr wä jɛn wun kä culture dun. Mi tëk mi ci rɔɔd gɛɛr. Ta̱a̱ ci na brɛɛk ci tekɛ impact mi di̱i̱t. Ci tëk ci jiɛk, ci tëk i̱ wal. Ci ɛn guecdä, go̱o̱r jɛ mi ca ran a kap kɛ, dee go̱o̱r ɔn ɛn, ba thiec. Ɛ cäŋ ba lɛ wä duec, ɛ cɛ go̱o̱r bɔ duec mi dee gua̱n a moc buɔt. Mɛ la riɛk ɛlɔ̱ŋ ɣöö cäŋ yan kɛ kɛ. Ci kumɛ cakɔ wi̱i̱ a ŋi̱eec kɛ gua̱a̱m mi kä thiec in. Ni riwdiɛn ɛ kɛn wi̱i̱ a lɛn boŋgɔ ni kɛn boŋgɔ ni kɛn wä riɛk kä thiec in kɛn wi̱i̱ a math. Thilɛ mi gɛɛr, bikɛ wä jiökni cuäär kɔ kiɛ rɛc mi. Duɔ̱ɔ̱p dee kɛ ŋi̱eec jɛ ko̱ dee kɛ bä raar kɛ tëk mi ciën ɔ tëk kɛ diw kä kum. Ciën guiɛ jɛ mɛn dee lat in community leaders. Wä ni kä ji̱ luek kunh tin both luek kunh dee mi cikɛ car tin nɛnɛ dee organize. Dee lat ko mi ca gat ɛ kap mi cuɛr dee identify dee ciöt ɛ gɔr dee guic ɛ ŋu cuc ɛmɔ. Family dee jani dee background dee go̱r ba kan. Jɛn ta̱a̱ la society a guiɛr kɛ jɛ dee kɛ rɔ mat kɛ kumɛ. Cikɛ kumɛ tekɛ zero ni kɛbɛl. Dee ŋa̱c kɔn ëë tɔ̱ ci kärɔ bi moc kɛ riɛk kä ci kɛ nɛy ti kui̱n moc kɛ riɛk. Jɛn ɛn, guecä ɛn ɣöö dee lat ɛn ɛmɔ. Nɛy tin cua lɔ ti wi̱i̱ tin la both, community ni kɔn ɛn mɛn in ɛn lo̱k kunh kɛn, sub communities leaders ni tin nyiŋ wec. Kɛ wänɛ kä Nuɛr Math Maibär. Dɔ̱dɔ̱k in diaal kɛ part of community organization ni. Dee kɛ lɛr thi̱n mi ci kɛn ɔ. Dee kɛ kum ɛn tämɛ cɛ lɛr la tëëkɛ diw guic. Ɔcni lɔcdan guiɛ yɛ ci jɛn ta̱a̱n dee kum dee operate kɛ jɛ. But ko̱n ɔ, dɔ̱ŋ di zero ni kɛpɛ lɛ dee kuäär in te thi̱n guiɛ yɛ ci gar muŋɛ dɔ̱ŋ dee lät ti lät tɔ̱ dee kɛ luäk. Dee ka identify mi ca gat a kap kɛ dee go̱r ba ŋa̱c iŋu. Ci tämɛ gat ti wi̱diɛn kä Asosa. Gat ti luny jɔk kä Asosa dee ca luny wi̱c. Dɔ̱ŋ kɛ raan yio̱w ji̱ gua̱a̱m mi kä dɔ̱ŋ thilɛ wat ɛ gɔaa kɛn cia nɛy ti wan. Kɛn problem in ti tɔ̱m wa kɛ ignore thilɛ mi bi rɔɔdɛ lot bi tëkdun a wee jiɛk. Roland bi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ca lar, lɛ tot, bi ŋuan ni ca mi kam wä te ci ca handle guan situation ɛ te thin. Kɔ cɛ pak tɛm ca ni te luek kun ti ŋuan ci luek kun gat gɛr. Still ŋot lɛt kɛn ti jiɛk. Kumɛ bä lɛt ci piny rɔɔd gɛr ji̱ na te gɔ̱a̱r thilɛ mi gɛr rɔɔd ku ŋuak kɛm rep kɛn rɔɔd in kɛ jiɛk. Ni cɛ gɔaa jɛn in dee thok la car ko mi ca cuɛr ji̱ kɔn ja thiec puc cuɛr jiɛk. Dee ran punish kɛ jɛ du nɔ gɔaa ba situation ran ŋäc kä bia kaŋ tit bä ko mi dee ran tek riɛk. Bia go̱r ŋu jak ran ko bɛ ba cuɛr. Bia lot bia ŋäc gɔaa. Ya, ni lar bia te mar. Thank you.